15 ӕмӕ 30 азы размӕ, дыккаг сентябры Цхинвалы горӕты зынгӕ революционер, ахуыргонд ӕмӕ ӕхсӕнадон архайӕг Хъуылымбегты Георги ӕмӕ йӕ цардӕмбал Мирзоева Тамарӕйӕн адонимӕ фӕзындис цӕрӕццаг фырт. Уыцы рӕстӕджы уыдон зыдтой ӕмӕ сын хорз ахастытӕ уыд францаг ӕмӕ дунеон кусӕгон ӕмӕ коммунистон змӕлды лидертӕй сӕ иу Морис Торезимӕ, ӕмӕ уисытӕн сӕ фырт рахуыдтой уый номӕй. Бинонты хистӕр зынгӕ марксист ӕмӕ ахуыргонд уыдис, бирӕ рӕстӕг фӕкуыста нӕ пединституты историон факультеты деканӕй. Ахуырмӕ ӕвзыгъд лӕппу ӕнтысгӕ каст фӕцис нӕ горӕты дыккаг астӕуккаг скъола, уый фӕстӕ та нӕ педагогон институты историйы факультет. Уыдис ӕхсӕнадон хъуыддӕгты сӕрф, фӕсивӕды раздзог, бирӕ рӕстӕджы фӕкуыста фӕскомцӕдисон ӕмӕ партион органты. Абон дӕр ма хистӕр фӕлтӕры зӕрдӕ лӕууы, Хъуылымбегты Торез горӕххӕсткомы сӕрдарӕй куы куыста, уыцы рӕстӕг. Адӕмӕй зыдтой раст ӕмӕ принципиалон адӕймагӕй, кӕддӕриддӕр йӕхи интерестӕй бӕрзонддӕр ӕвӕрдта адӕмы ӕмӕ йӕ райгуырӕн Ирыстоны интерестӕ. Рӕстуд ӕмӕ рӕстдзинадыл тохгӕнӕджы нӕ уарзтой уӕды партион ӕмӕ советон органты разамонджытӕ. 1977 азӕй 1984 азмӕ Торез куыста нӕ радиокомитеты сӕрдарӕй ӕмӕ йын бирӕ саразын бантыст нӕ автономон областы радиойы куыст йӕ къахыл сӕвӕрыны хъуыддаджы. Уый уыдис хорз ӕмӕ цӕстуарзон хистӕр, ӕххуыс кодта фӕсивӕдӕн, хӕцыдис сӕ фарс ӕмӕ сӕ размӕ кодта. Ӕз мӕхӕдӕг бузныг дӕн уымӕй, кӕддӕр мӕ куыстмӕ кӕй айста, кӕй мыл баууӕндыд, уый тыххӕй. Цыппар азы бакуыстон йемӕ ӕмӕ абон дӕр ӕхцонӕн ӕрымысын уыцы рӕстӕг. Уый ӕрцыдис 1984 азы дыууын цыппӕрӕм сентябры. Уӕд ӕз радиокомитеты операторӕй куыстон ӕмӕ хаугӕ та кодтам Тбилисы телецентрмӕ. Иу райсом нӕм раджы чидӕр дуар бахоста, ракастӕн ӕмӕ мӕнӕ Торез лӕууы ӕмӕ мын афтӕ зӕгъы: «Рӕвдз цӕугӕ куыстмӕ. Мӕн абон партийы обкомы бюройы хъуамӕ мӕ куыстӕй дӕр ӕмӕ партийӕ дӕр сисой. Ды цӕугӕ кӕн Тбилисмӕ, куырдиат ныффысс, дӕхи ссӕрибар кӕн операторы куыстӕй ӕмӕ дӕ уӕдмӕ зам бадзырд бафыссынӕн, цӕмӕй дӕ уацхӕссӕгӕй райсӕм. Ӕз афтӕ бакодтон, ныццыдтӕн Тбилисмӕ ӕмӕ мын ме рбацыдмӕ Торез айста уацхӕссӕджы бынатмӕ. Гъе афтӕ, йӕхи сӕрыл арц сыгъдис, уӕддӕр ӕндӕртыл хъуыды кодта. Уӕлдӕр хицауад, партион органтӕ нӕ уарзтой, раст ӕмӕ принципиалон кӕй уыдис, рӕстдзинадыл кӕй дзырдта, уый тыххӕй. Йӕ раттӕг адӕмы патриот, кӕд ӕмӕ бирӕ тӕрӕнты баййӕфта, зындзинӕдтӕ йе уӕхсчытыл ӕрынцадысты, уӕддӕр нӕ фӕтасыд, хӕрам нӕ хаста, зын сахат йӕ фарсмӕ чи нӕ балӕууыд, уыдонмӕ, фӕлӕ сын йӕ бон цӕмӕй уыдис, уымӕй ӕххуыс кодта. Нӕуӕдзӕм азты кӕрон Хуссар Ирыстоны адӕмон змӕлд куы райтынг, уӕд та уӕхскуӕзӕй рывнӕлдта нӕ адӕмы барты сӕрыл тохмӕ. Торезы номы рӕстӕджы Ирыстонӕн ссис тырысайы хуызӕн. Адӕм зыдтой, уый сӕ нӕ фӕсайдзӕнис, нӕ сауӕй кӕндзӕн, ӕмӕ йыл ууӕндыдысты, цыдысты йӕ фӕдыл. Адӕмон лидер йӕ уавӕрӕй никуы пайда кодта, тарстис ӕмӕ йӕхи хызта адӕмы фыдӕхӕй. Архайдта, цӕмӕй йӕ ныхас ӕмӕ архайд адӕмӕн маст ӕмӕ зиан ма рхӕссой, зыдта адӕмы цардуаг, сӕ уавӕртӕ ӕмӕ цас йӕ бон уыд, афтӕ сӕ хъахъхъӕдта. Уӕлдайдӕр та алыгъуызон ралӕудтытӕ ӕмӕ митингты ӕнӕраст къахдзӕфтӕй. Гуырдзыстон уӕды разамонджытӕн рагӕй зындгонд уыдис уый принципиалондзинад, уыдон зыдтой уымӕн балхӕнӕн кӕй нӕй, ӕмбӕрстой, цалынмӕ уый Хуссар Ирыстоны сӕргълӕууа, уӕдмӕ сӕ фӕндтӕ кӕй нӕ сыххӕст уыдзысты, ӕмӕ уӕд сфӕнд кодтой уымӕн ӕбуалгъ ми бакӕнын. Уыцы рӕстӕджы гуырдзыйы оккупацийы бын уыдыстӕм, нӕ горӕты комендант та инӕлар Кванталиани уыдис. Уыцы бон 1995 азы январы дыууын фарӕстӕм боны уый ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны Уӕлдӕр Советы депутат Козаты Георгийы ӕрбахуыдтой нӕ горӕты турбазӕйы территоримӕ баныхӕсты тыххӕй. Уыцы рӕстӕджы ам лӕууыдысты Уӕрӕсейы ӕфсӕддон оперативон къорды хӕстонтӕ. Баныхӕсты фӕстӕ ӕддӕмӕ куы рахызтысты, уӕд Торезы тыхӕй баппӕрстой машинӕйы ӕмӕ уайтагъддӕр атардтой горырдӕм. Афтӕмӕй уырыссаг инӕлӕрттӕ Малюшкин ӕмӕ Вороновы хайадистӕй адавтой ирон адӕмы раздзоджы. Даргъ ӕмӕ уӕззау уыдысты афӕдз ахӕстоны фӕбадыны бонтӕ, ӕмӕ кӕд гуырдзы ӕппӕт амӕлттӕй дӕр архайдтой уымӕн йӕ ныфс асӕттын, уӕддӕр сын нӕ бантыст. Бафӕрӕзта ӕппӕт зындзинӕдтӕн дӕр, сыгъдӕг бахъахъхъӕдта ирон лӕджы ном ӕмӕ намыс. Нӕ бакуымдта сӕттын, никӕуӕй кодта ӕмӕ уый тыххӕй уарзтой адӕм, хъуыстой йын йӕ дзырдмӕ, цыдысты йӕ фӕдыл. Ахӕстонӕй ссӕрибары фӕстӕ уый ногӕй ӕрӕвнӕлдта йӕ куыстмӕ, фӕлӕ, хъыгагӕн, уӕдмӕ ам уавӕр фӕивта, ныр хицауады хъуыддӕгтӕ арӕзтой ӕндӕртӕ. Ӕмӕ Тъорес сӕ фарсмӕ уа, хъыг сӕ дара, уый сӕ нӕ фӕндыд, ӕмӕ ӕппӕт амӕлттӕй дӕр архайдтой уымӕй фервӕзыныл, ӕмӕ сын ӕнтысгӕ дӕр бакодта. Уый уыдис ӕмгар ӕмӕ хионуарзаг, никӕй хицӕн кодта, ӕрмӕстдӕр сӕ рӕстӕй ӕмӕ дын аргъ кодтаид. Уый тыххӕй йӕ фарсмӕ ӕмбырд кодтой, рӕстыл дзурджытӕ кӕй хуыдтой, уыдон. Бирӕ хорз ныхӕстӕ фӕдзурынц уый тыххӕй абон дӕр йӕхиуӕттӕ ӕмӕ чи зыдта, йӕ рӕстӕджы ныхасӕй дӕр ӕмӕ хъуыддагӕй дӕр кӕмӕн баххуыс кодта, уыдон. Дӕ бонтӕ хорз, Атеммон. Бузныг. Торез дӕуӕн уыдис ӕввахс адӕймаг. Радзур ма нын дӕ хорзӕхӕй дӕ мысинӕгтӕ. Торез мӕнӕн уыди мӕ хистӕр ӕфсымӕр. Ӕмӕ мын уыди тынг дзӕбӕх ӕфсымӕр. Ӕви гыццылӕй хъуыды кӕнын, куыд Сонкъотыимӕ куыд сбон кодтон, мӕимӕ афтӕ тынг ботыхтон ӕмӕ имӕ ролос-болос кодтон. Алы хатт дӕр касти, цӕмӕй мӕн мачи фӕхъыг кӕна. Стӕй хӕдзары уыдис тынг чистоплотный. Алы хатт дӕр-иу, зӕгъӕм, мӕ мад нӕ суспевод кодта, сдӕрвӕд-иу ын алы хатт дӕр баххуыс кодта. Тынг уарзта мах мӕ уазӕгтӕ арӕх цыдысты, чи-иу ӕмбӕлттӕ ӕрцыдысты Москва, чи-иу Ленинграды ӕрцыди, мӕ фыдӕн тынг бирӕ ӕмбӕлттӕ уыди. Ӕмӕ-иу алы хатт дӕр мӕ мадӕн ӕххуыс кодта, афтӕ дзӕбӕхӕй хъуыды кӕнын, мӕ-иу мӕ мадӕн дзырдта, сахуыр мӕ кӕн, тынг уарзта. Мӕ чызг мын афтӕ бирӕ уарзта, афтӕ бирӕ уарзта, ӕмӕ-иу йӕ кой куы кодта, уӕд-иу йӕ цӕстысыг дӕр калдысты, афтӕ тынг тынг ӕй фӕндыдис ӕмӕ йын хуыйныртӕ лӕппу уыди, мӕ йӕ тынг фӕндыдис ӕмӕ йын чызг уыдаид. Стӕй Торез Москвайы рдӕм косыдис, Уӕд-иу арӕх ӕмбӕлдыстӕм, уыдон квартирӕйы сордысты, хӕзор сын нӕ уыди. Мӕ куы кӕм сордысты, куы кӕм сордысты. Бадтыстӕм ма-иу дзырдтам куы нӕ родительтыл, нӕ Ирыстоныл. Фӕстаг азты Торез уыдис рынчын. Ӕмӕ ма йӕ кӕд федтай? Цалынмӕ больницӕмӕ бахауди, уӕдмӕ нӕ ничи зыдта, что рынчын у. Фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн ерын хуыйӕ зыдтат, что плены дӕр уыдис, бирӕ уӕззаудзинӕдтӕ йыл ӕрцыдис. Йӕ адӕмы тыххӕй зӕрдӕ алы хатт дӕр тынг рысти. Мӕ ма ноджы хӕсты рӕстӕджы лӕппу дӕр фӕнизджын и. Ӕмӕ фӕстаг хатт тынг дзӕбӕхӕй хъуыды кӕнын, куыд фембӕлдыстӕм ӕз мӕ Торез. Ӕз Хъуымаросыдоны Южный Осетияйы куыстон ӕз Москвайы институты ма колледжы дӕр куыстон, ма мон институты дӕр лекцитӕ уыдис. Ӕмӕ ӕз фӕзырдтон Торезмӕ, мӕ мӕн афтӕ ӕнхъӕлмӕ дӕм кӕсын, ӕз ын схъомосаун едмӕ Цхинвалмӕ, мӕ зын Лидоимӕ ӕнхъӕлмӕ касти мӕ хистӕр хо тынг бирӕ уарзта, нӕ Торези бон нӕ уыди улӕфын. Ӕмӕ ӕз ын Лидончытӕ ражурон, сен зӕгъон, гыццыл домын, гыццыл посылка домын сӕттӕ кодтон мӕ домӕй ахӕсс. Босыдтӕн мах нӕ хъӕныхсӕ, диссаг у нӕ, нӕ хъӕныхсӕ фӕбадтыстӕм. Мӕ зӕрдтон машинӕры мысыдыстӕм, афтӕ джахоботты. Сӕссыхот куы кодта роксумых сӕссыхот, хеадмар хыссыдтӕн, уый мӕ ноло охтошау. Мӕ мын мӕ усы рӕстӕджы мах зырдтам олсӕлдар нӕ фыдыл, нӕ модыл, нӕ Ирыстоныл дӕр никуы кодта еплены хъуыддаг, фӕлӕ усы изӕр мын цъус цыдӕртӕ разырдта, мӕ уыйас фӕкуыдтон, уыйас фӕкуыдтон. Мӕ афтӕ модам переживут кӕн главный дом удыгосӕй раирвӕзтӕн. Ӕмӕ дом мӕнӕ нӕ нӕ Ирыстон дзӕбӕх уатмӕ, иннӕтӕ иудар сфӕраздзыстӕм. Мӕ уиз кӕсӕй зыдтон, мӕ уи фӕстыххуыд, имӕ комбӕлдтӕн. Фӕстаг азты Торез цардис Мӕскуыйы, йӕ бон куыд уыдис, афтӕ ӕххуыс кодта йӕ райгуырӕн Ирыстонӕн. Ӕмӕ кӕд зӕрдӕрисгӕ цыд ардыгӕй, уӕддӕр никӕй хӕрам кодта, маст никӕмӕ хаста. 2005 азы ӕруатон ахаста ма иу афӕдз ӕмӕ 2006 азы октябры фыццаг бон ахицӕн ирон адӕмы ӕнувыд фырт йӕ цардӕй. Рӕхджы мах нысан кӕндзыстӕм нӕ сӕрибардзинад расидыны радон бӕрӕгбон, ӕмӕ зӕрдыл дарын хъӕуы, уыцы сӕрибардзинад ӕмӕ хӕдбардзинады хъуыддагыл ӕнувыддӕр тохгӕнджытӕй йӕ астӕуккаг цӕджындзтӕй сӕ иу кӕй уыдис Хъуылымбегты Георгийы фырт Торез. Лохты Джамбулат, Елхъанты Майа, къуырийы цаутыл афӕлгӕст.